heel leuk. Ja? Ja, want het is net de piste. Nu kunnen wij hier gewoon vanaf sleden. Dan hoeven we geen eens naar de piste toe. Want ik vind het veel leuker. Het gaat nu sneeuwen en dan ben ik blij dat de taxi's niet rijden. En, ja, maar de school is wel gewoon open. Maar alleen de taxi's rijden niet waarmee wij naar school gaan dus. Dus wij bleven thuis. Dus eerst nog huiswerk gemaakt en toen gingen we hier maar naartoe. Ja, ik vind het heel leuk. Ja, waarom? Nou, je kan plezier maken en het is gewoon heel leuk. Ja, beter dan squallen. Ja, Want je volle zoekt beter. je hoort toch naar squallen? Ja, maar toch het slechte waar net. Nee, maar dat is nou net erg. Nee. Maar vies het wel weer leuk om naar squallen te gaan? Ja, dan kan ik iedereen weer zien. Ja, en dat is wel leuk. Het is wel leuk, want het zijn twee kanten. Maar aan de andere kant is veel meer hobbels. Dus dan vlieg je meer. Ja, maar hier zijn dan veel meer takjes. Ja, het is wel een beetje eng. Nou ja, in het begin wel. Toen vond ik het doodeng, maar het wordt nu wel leuker. Ik heb thuis nog een slee staan, maar die heb ik gisteren kapot gemaakt. Oei. Omdat ik van de berg afging. Ja. Toen ben ik tegen de boom aangeknald en toen was de hele voorkant gebogen. Is het al eerder mijn makker dat het zoveel is Ja, in je hoor. Nou, ik ben krek geboren, dus ik heb het net helemaal meegekregen, maar mijn meid en mijn mama wat ze me verteld. Andere kinderen zijn nu net weggegaan. Wij wouden net weg. Nou, toen zei een beste vriend van mij, nou, Omrop Friesland. En toen gingen we weer terug. Ja. Dus je blijft nog even voor u? Ja. Ja. Nou, dan moet je hem nog even van de berg af zien, toch? Ja. Ja. Of berg. Berg. Nou, Nou, heuvel. Heuvel, ja. Ja. Nou, dan zullen we een protte liedje bij, maar... Ja, nou, wij willen ook genieten van de sneeuw. Nou ja, wat zou het zijn, 10 jaar of zo? Dat het voor het laatst sneeuw was, ja. Nou ja, colleges zijn toch online, dus ja, kunnen we net goed van de berg af nu. Ja, ja, nou ja, we konden niet meer terug naar Groningen met de bus, dus ja, dan maar hier zitten. Van de berg af. Ja. Ja, we zijn. En keert het goed? Ja hoor, gaat wel goed. Ja? Ja, een beetje koud, maar ja, dat is de bedoeling niet. Ja. Ja. Sneeuwpret is altijd wel leuk. Ja. Ja, zeker. Ja. En waar gaat het om hudder? Dood met het matje of? Nee, nou, dit apparaat. Oh. Ja. Ja, dat is Ja. een beter ding. Nog 2 keer de berg op en dan is het wel weer genoeg voor ons. Die conditie is niet meer zo goed als 10 jaar geleden, denk ik. Maar Nee. wel leuk. Wel leuk. Ja. Ja. Nou, wij gaan weer van de berg af. Nou ja, precies. Oké, komt-ie.